Zaj xov kiag tau, loj tiag tiag li. Tsis tau pom ib tug tsev loj no li. Tus no yog tus loj dua ntais os. Tus no ntshe yog tus uas tas koj pom ntag txawj nws khiav los pem no. Loj tiag tiag, mus nqa thoob los rau. Loj tiag tiag, no ces tsis nco qab saib. Twb, ua, hais tiag tiag. Ua, neb tseem paub neb os. Npaj txhom los xwb ntag na. Ab tsi, tsuag rau tsuag. Ua haib koj. Khiav lawm li. Koj tsuag rau dej nej tsij saib na. Hais tias pom ib tug loj loj li no na. Saib tsam ib pliag ces ho hais li av mos thiab os. Nyem yau los nyem yau. Es neb twb teev ne, ntawm koj ntws loj tag npaum es. Muab niag rau koj qwj nchuav. Saib lawv twb txawm tau. Dag dag cas kuv tsis pom li os. Dau dej mas ntsia saud thiab os, ntsis nej muab rau tau tawm. Nej tsis vos tos ntawd, teev pem koj kom tu na. Ua yuav, ua. Haib tiag tiag yom. Ua tsuag, kais teev kiag kom tu pem koj ua. Cas cuag, cas nej ua cuag koj txawj tsis pom li mas. Txawm ntse lom zem tiag tiag, lawv tias ib tug loj heev li ua. Nkaus nej dag twb tsis pom. Ob tsis txhob dov deb tsam cov ntse me tas os. Maj mam dov rau saud. Nej ntsia zoo. Hais tias muaj ib tug loj heev li, cov kwv tij tab tom sib pab txhom, txhom ntses lom zem tiag tiag. Ua yuav loj tiag tiag. Tus loj tiag tiag. Loj tiag. Loj tiag tiag. Muaj tus ntses loj tiag tiag. Txhom ntses mas lom zem tiag tiag. Tiag tiag, tus loj tiag tiag. Ib tug loj tiag tiag. Tsuag me nyuam ntses, tsuag tsuag pais txhom koob cw hos. Pais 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 pais. Tsuag txhom kiag cov me me ko tib si. Nkawd xuas ntej tso nkawd tsam tus loj ko. No tim os. Kav. Mus nqa lub thoob qwj los mus muab cov loj tso rau hauv thoob qwj ua ntej tso mas, neb tso neb ib pliag tus loj dim ces peb txhom tsis tau ntawd. No qhov muag daj. Tsuag tus kwj neb mas coob coob nkawd. Neb tsis nqa lub thoob me tuaj li. Nkawd xuas zoo tsam tus loj no ne. Khaws kiag cov koob cw ko mas coj mus kib noj mas qab tshaj plaws. Maj mam xuas. Cas koj tseem muab ua mus rau qhov loj loj. Tsuav kiag mus rau saum cov dej ntau ntau. Laib kiag, tus loj tas, tsim nyog tiag tiag. Tso ntawm lub thoob qwj. Tus hauv nkaus qau daum. Tus uas tab twb kam pov nkaus qau daum. Loj ib yam tus ntawd ntag. Twb pom. Tsis yog ib tug mas yeej tseem nyob hauv ko xwb ntag. Hais tias pom ib tug iab nyob hauv no na. Cov kwv tij tseem sib pab dawj sib pab khawb seb nyob mus qhov twg. Ua txhob pub xiam kiag. Neb tseem ua pais pem neb los yeej rov qab mus pem neb xwb. Mus qhov twg mas. Neb xuas tsuag ua ntej. Tsuas lig qhov av mog. Yuav luag tsis pom. Cia li laim koj. Tau kiag tus iab pem no. Nej ntseeg kuv ces tsum tau xwb. Tau kiag tus iab haib tiag tiag pab no. Ntshai dhau. Nws cia li tawm los tib tug es tau kiag tus iab tsaus thoob lawm. Rau yaj sawv los pab tseem nyob no lawm. Yog, txhob quaj na. Cuam lawm saum. Txhom kiag tau, loj tiag tiag. Tsis tau pom ib tug ntses loj no li. Tus no yog tus loj dua ntais os. Tus no ntshe yog tus uas tag koj pom ntag txawj nws khiav los pem no. Loj tiag tiag, mus nqa thoob los rau. Loj tiag tiag, no ces tsis nco qab saib. Twb, ua, haib tiag tiag. Ua, neb tseem paub neb thiab. Ua, zoo, mob siab dhau tsam dim os kawg. Cas muab ua dim peb zaug li os. Kav tsij xuas tim koj. Loj tiag tiag li os. Nkawd loj dhau tsis paub ua noj li os. Ua, haib tiag tiag, haib tiag tiag, haib tiag tiag. Loj tiag tiag. Tam sim no txhom ntses tas na, txhom ntses tas ces tso qhov peb tauv dej xwb na, ces peb yuav pais tsev lawm. Tsaus ntuj lawm, lub hnub cia li tim mus toj no lawm. Coob mus no na, pab no tuaj txhom ntses. Saib peb cov ntses ua ke. Peb yuav mus tsev lawm, tsam no tsaus ntuj lawm. Tam no tab tom npaj khoom pais tsev na. Pais tsev, pais tsev, tsis muaj neeg nqa lub no li. Tsam no sab sab ces tsis muaj neeg nqa li. Peb los mus tsev lawm na, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, tus hlob tus yau muam phauj yawg laus yij dab laug na, peb tuaj nqus ntses ib lub hnub no los yog daus ntses ib lub hnub no ces tsam no peb mus tsev lawm na. Peb los mus tsev lawm na. Laib ntses thiab laib qwj laib kab pum laib txhua yam ntau lawm na ces peb los mus tsev na. Los mus na. Tau ntses tau no tau kab pum txhua yam li ces los mus tsev lawm. Sib pab nqa khoom ua ris ua no pais tsev xwb. Noj khwv tiag tiag. Pais kiam xwb na, pais tsev lawm. Ntxim qab tiag tiag na. Ntawm no yog qwj na, ib leeg ib hnab. No cov loj na, tau ntau kawg nkaus thiab nawb.